Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yăt lê, ruă ruê. Yua ta ƀuh ră anai, lu ayŏng adơi ta, kơnah mă mơ̆ng lơ 24, truh anai lơ 28 laih, tŭm hrơi laih. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi ƀuh lu mta tơlơi rơngot kơ ayŏng adơi ƀuôn sang hrơi anai lĕ ñu tui yơh, ƀu hmâo tui đang mă tah, tui ană biă ta lĕ ñu biă pơ anih ADC lĕ mơ̆ hrơi anai. Anŭn met wa ah, lu arăng tơ ayŏng adơi met wa ƀing kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng ƀing phung roh mă bruă asâo Yuan anŭn lĕ. Ñu mưč tăm ih kơ kâo, mưč kơ kâo lĕ wơ̆t rĭm čô ayŏng adơi kơ plơi pla. Ñu lĕ bruă gih ngă anai yơh, arăng ngă mă tơ gih. Bruă gih, anai hiăp arăng yơh, arăng čŭt čô tơ gih, arăng kiaŏ mă tơ gih ñu lĕ. Tơdah gih kret hlơi anŭn mă gih. Yua anŭn tơlơi anai hlơi lĕ, tơlơi anai lĕ jing rơmah Yuan anai. Mă blet kơ ñu jing tăm lĕ kŏ dlô ñu thâo hmâo drah tơ jing. Tŭ klang soh yơh. Yua anŭn hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp anai lĕ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Lu met đa ayŏng đa adơi hiư̆m pă ƀing ih tŭ ƀing ih hmâo huĭ yơh hă. Anŭn ñu lĕ. Tơ kơmơi pô anŭn met wa ah, yua mơi huĭ yơh, mơi đuaĭ čar arăng. Yua mơi hiăp, mơi huĭ yơh, mơi hiăp, mơi ur. Kiăng arăng tơ mă bruă. Mơi đuaĭ čar arăng lĕ mơi ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng tơ pĭt ôh. Anai lĕ mơi dŏ ƀơi anai. Tơdah gih thŭn ƀơi hrơi pă, mông ƀơi blan ƀơi. Mơi truh čar Mi dih ăt msĕ anai mơ̆n mơi. Anŭn mơnuih ta met wa ah. Mơ̆ng glai, mơ̆ng ƀuôn truh pơ glai ñu ak mơ̆n. Yua čih čang mơnuih anăm lĕ pô anai, tơ anai pô dih dih mơ̆. Đa lĕ hlâo đĭ kơ khăp kơ ƀuôn sang lĕ kơ gah Yuan. Ih ƀuh yơh. Đa lu yơh ta đa anŭn đa anai samơ̆ tăm čih ñu ƀu hiăp ană ƀuôn sang ôh ñu. Ñu lĕ lui wai ngă ƀuôn sang huĭ arăng thâo huĭ arăng hmư̆ ñu lĕ. Kơ kriăp anai yơh, brơi arăng thâo mă bruă. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng đung met wa ah, tơlơi kâo hmâo hiăp hăng anai mơ̆ng đih tơpul mă bruă. Gah ñu yua tổ chức nhân quyền anŭn. Hrơi anai kâo pơhiăp lĕ jing mă mơ̆ng 9 mông mơguah. Kâo pơhiăp đĭ ruă ruê kơ tơlơi ñu lĕ ƀing ih khŏm mă bruă laih dơ̆ng khŏm kơjăp dăng tơpô tơ ih. Mrô sa ƀing ih anăm rŭng ôh tơ arăng pơčŭt. Ñu lĕ ƀing ih ngă bruă kơđi čar anŭn ñu lĕ. Tăp năng ñu lĕ pô anai, pơčŭt pô ih ngă pô anai, pô dih dih ngă pô dih, tơlơi mơneč ih, samơ̆ ih khŏm đứng vững ñu lĕ. Cây thẳng không bao giờ sợ chết đứng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀing pôl mă bruă kơđi čar ñu lĕ anŭn. Ƀing ih khŏm hơget ih ƀuh hơget ih hăp, anăm kơdŭn khă dah arăng prŭng sang anŏ ih khă ta arăng pơčŭt ih khă ta lum ta ih anăm lăng anŏ pơčŭt ôh ih lăng anŏ anăp. Anŏ pơčŭt ƀu djơ̆ yua ih dŏ pơ Thái anŭn ôh ñu pơčŭt ih. Ƀu djơ̆ ih hiăp anŭn ôh ñu kiăng ngă ih. Ih hiăp hơi ñu ngă mơ̆n, ih ƀu hiăp ñu ngă mơ̆n. Yua anŭn ană ƀuôn sang tơlơi mơak kơ ană ƀuôn sang ta mơni pơanăp anai lĕ yua dah Yuan anai lĕ Cộng sản Việt Nam ñu abih lan tơki laih. Tơm ñu ană ƀuôn krŏng kĭ hăng čar ƀuôn hơkŭm, ñu yua kĭ thường niên anŭn. Kĭ định kỳ kơ bruă hàng tháng anŭn, hàng năm anŭn. Kĭ tự do tôn giáo và nhân quyền anŭn lĕ. Hlâo ñu đặt bút ký trong giấy trắng mực đen. Ñu hmâo pơñen ôh boh hră anŭn. Ñu kơ kĭ yơh. Tơlơi kơ ñu kĭ yơh, ih thâo ƀơi lăm sa thŭn tơm pŏk ñu kĭ ih. Bản báo cáo arăng gửi soh vi phạm kơ nhân quyền trong nước, ngoài nước, laih dơ̆ng những người dân bản địa. Tơ ñu mă krư̆, laih dơ̆ng ñu tơ čăm piêng ñŭp ji. Arăng hmâo anăn pih lĕ. Yua anŭn ră anai lĕ abih bang bruă ih anăm huĭ ih kơ hiăp, ƀing ih kơ pơdah yơh. Ră anai amăng thế giới arăng thâo čih čang tơ ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ăn hmâo mơ̆n tơlơi djơ̆ ñu brơi prăk ta, ta mơak tơ ih. Ta mơak kơ tơ ñu ƀuh kơ bruă ta ngă. Ñu lĕ arăng ƀu lui rai ôh abih bang gih pơhiăp mơi thâo abih ñu lĕ. Mơi ƀuh abih yơh. Tơm hră gih mơit mơi hmâo abih mơ̆n. Samơ̆ anai lĕ đợi cơ hội chín mùi ñu lĕ. Yuan lĕ cơ hội chín mùi, ta lĕ Jrai ta lĕ bruă jing laih, să laih. Kơnơ̆ng tơgơ̆n tơ pơčah đĭ čih anai. Yua anŭn hă anai ñu rŭng tăm Cộng sản Việt Nam hă anai ñu lợi dụng đặc biệt đa ayŏng đa adơi. Đa lĕ ya Facebook anai, ya Facebook dih lĕ. Đa tơm rup anai ñik pô anai, ñik pô dih. Thậm chí ñu mă kâo mơ̆ ih ƀuh. Čŭt sum ao Thái ñu lĕ kâo gơ̆ police Thái ñu lĕ, tức là công an Thái. Laih dơ̆ng nick, ñu yua nick hơdơr nao anŭn lĕ ñu, gah ană čư̆ ñu. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ pô anai yơh, pơhiăp cộng sản, ngă cộng sản dơ̆ng. Ñu lĕ pô ƀai hiăp pơkơdơ̆ng kơnuk kơna cộng sản, pô anŭn yơh ngă bruă cộng sản, ih tĭng lĕ. Pơ lĕ pô pơkơdơ̆ng lĕ. Pô ngă bruă cộng sản, pô ñu ƀu pơkơdơ̆ng lĕ, pô ñu hŏ ƀu ngă, hiư̆m ƀơi mơ̆n anai yơh. Pô ƀai ƀu ngă anŭn lĕ, pô anŭn yơh gum cộng sản. Pô ƀai kơ ur hiăp hil anŭn, pô anŭn ƀu hmâo mă bruă cộng sản ôh, brơi ta thâo anŭn. Yua anŭn tui ih ƀuh anai dêh, kâo tơña ih lĕ. Pơ ană ƀôn sang ta ră anai mơ̆ng anai pơ anăp anai hiư̆m pă tui ih ƀuh kơ tơlơi ñu kiăng. Ƀôdah ta ih dŏ plơi, ih dŏ pơ Thái hiư̆m pă lĕ ñu kiăng. Kiăng tơlơi rơngai hă ƀôdah kiăng hiư̆m pă lĕ. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa tui ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng dŏ lu đĭ mơ̆ng čar la Thái Lan anai. Yua kơ tơlơi anai abih bang bruă. Ta tơ̆ng ta ƀuh arăng lĕ anŭn kơ ta pơdjai kơ ta lu. Tơdah ta hmâo tơlơi truh, ta hmâo tơlơi tlieh tlan, ta hmâo tơlơi ruă, ta hmâo čô krư̆ čô ƀing anŭn. Ta pơđuaĭ, ta đuaĭ lĕ čeng kơ hlơkâo lĕ anai. Čeng kơ răm kram jing brơi ƀơi anai. Răm pơđing lĕ anai. Tơm tui yơh tui ană ƀôn sang ta anŭn. Anŭn, yơh ta anŭn, yơh êmuh anŭn. Tơña anŭn. Ƀôn sang čeng kơ lơnge. Čeng kơ hơjăn păn ta pô. Mơ̆ng đưm đă ră lŏ hơdip mơ̆ mơak. Lơnge, rơnŭk rơnua. Nao ƀôn anai, nao ƀôn adih, čuă ƀôn anai, ƀôn tơi. Ƀơ̆ng huă, tơlơi lĕ, yua ñăm, yua gum djru anŭn, arăng tơmô kiăng mơ̆ ĕp ôh. Anai anŭn tơlơi ta ngă anŭn, yua kiăng ta, yua krư̆, yua mă ta. Ngă hmam dih, yua mă mơ̆. Anai tơlơi anŭn, yua lĕ anai anŭn. Yua wa anŭn, yua anŭn, kâo mĭn anai, tui kâo mĭn. Ñu anăk Jrai ƀai mơ̆, ta mĭn ta mơ̆, anŭn kơnang kơ ñu wa, ñu met, ñu dŏ čar Mi, anŭn ta mĭn ih. Lĕ ñu mơ̆ng čar Mi, tơ̆ng yơh, hiư̆m ih kơ tơ̆ng lĕ, lĕ kơ ta, anŭn lĕ, yua yơh, arăng ngă, yua kơ pô, yua kơ lĕ. Ta ruă lah ta kơ ƀuh đĭ anai lah. Ta ƀuh arăng ngă kơ ta lah, ta kơ ƀuh đĭ lah. Kâo đĭ lah. Tơlơi ta ƀuh anŭn lĕ ta rai tŭ kret anŭn lĕ lui arăng ngă, lĕ ngă kơ ta. Anŭn yơh. Tơdah ta paten ta ƀu, anŭn ta kơ ƀuh soi lah, ta tơmô paten anŭn ta thâo kơ ƀuh lĕ. Ta tŭ kret lah. Anai anŭn dêh. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn tơlơi tơdah ngă lĕ kơ ta, ta tơ̆ng kreh gruh anŭn lĕ cộng sản. Ñu tơmô kơ gruh anŭn jing ƀing tao lĕ. Anŭn kơ kơtat anŭn, anŭn kơ ƀuh anŭn lĕ kơ kơdŏ trŭn kơ kơtat lah, kơ ruă lah. Pô anŭn tơmô ƀuh anŭn kơ tơmô kơtat. Tơlơi anŭn kâo mĭn. Tơm tơlơi ayŏng adơi đa met wa khŏm dŏn tơlơi pơhiăp anŭn. Ñu lĕ ƀai anŭn ñu, yơh Jrai tơlơi seh pơlăm krô, huĭ kơ yap hĭ. Ñu ƀu ngă ôh. Anai ñu pơlăm rĭ anŭn. Ding dĕč rĭ pơtai, pơtai anai čang kơ ta hil, ta anai ta ruă, ta pơčeng hil, ta anai ta ruă ta. Ta ƀuh lĕ arăng plư ta, arăng pač ta, arăng lông ta sang krư̆ anai. Tơdah ta dŏ khŏt ƀuh rĭ anai, arăng lĕ anai lĕ anŭn, anŭn ta tơmô rŭng mơ̆. Anai anŭn tơlơi yơh ayŏng lĕ anŭn tam brui anai anŭn. Wa na pơdih anŭn. Ñu brui lĕ anŭn. Ta mĭn čang mơ̆ anŭn kơnang, mơ̆ anŭn čang. Huĭ ta tơnap, yua tơlơi mrâo truh đuaĭ hyu čar la arăng anai anai. Mĭn ñu mơ̆ anŭn gum djru đet đet anŭn lĕ. Lĕ ƀu hmâo tơlơi gum djru tơ mơ̆, hmâo tơlơi čuh lŏm pơhiăp rai wĕ, tơm pliăng rai wĕ, bruă anai anai anai, mơ̆ đưm đă ră hlâo dih. Mơ̆ hơdip ƀơi anŭn anai anai. Ta čuh lŏm đĕ lĕ. Ta čuh lŏm, tơm pliăng hơdăm. Dŏ lŏn la arăng, anai dih anŭn tui hluai arăng hŏ. Mơ̆ arăng hŏ, anŭn anŏ arăng dar anai anŭn, anŭn ngă tui hluai arăng hŏ, đăm kơdơ̆ng klĕ hăng arăng hŏ, đăm ñu dŏp kơp đăm čăm ƀing, đăm mă tơnam arăng hŏ. Anŭn kâo mĭn, kâo mĭn pơmăng mơčang kơ ñu hơi. Anai lĕ ta kơ lĕ, pô anai yơh lĕ kơdơ̆ng đĭ lĕ, ngă cộng sản dơ̆ng lĕ. Yơh pô yơh anŭn dơ̆ng lĕ. Tơ mơ̆ kơ mơ̆n anŭn ta ƀuh čring. Anai yơh, anai yơh lĕ. Anŭn yơh ta čut brui ta lĕ lĕ nao, 100 người kẻ không bằng người thời. Hơtuh sa čô brui mơ̆, ƀu ƀang sa čô ƀuh. Anai, tơlơi sa čô ƀuh anŭn, ƀu pơhiăp tơpă. Anai ñu lĕ anai, Yuan ñu lĕ, ta lĕ. Ñu yơh ñu anŭn tui hrơi. Cũng sẽ cộng sản mơ̆ ñu. Anŭn yơh. Ñu pơhiăp yơh anŭn. Anai Yuan lĕ anai, coi khổ bao nhiêu tới nước vẫn khổ ñu lĕ. Kơ krô lĕ lah, tuh ê, krô ti lĕ tơ mơ̆. Ƀu thâo hơdip tơ mơ̆. Ñu ăt.